iRise Mzansi ivakalisa inkxalabo malunga nemali eyothusayo echithwa kugembulo eMzantsi Afrika. Okulandela iingxelo zokuba kunyaka-mali ka-2023-2024 imali echithwe ngabantu abagembulayo ibalelwa kwamalunga nezigidi zamashumi-60 eerandi, 60 billion rand. Ingxelo ityhila ukuba le mali yenyuke ngomyinge we-25% xa kuthelekiswa nonyaka-mali ka-2022-2023. Okanye ke kulandeleka oku, iRise Mzansi ibhalele ingqonyela yebhodi yezogembulo kuzwelonke icela intlanganiso ukuze kuxoxwe ngalo mba, esitsho isithi ingxelo ibonisa ingxaki enkulu yokugembula kwilizwe. We have this week written a letter to the National Gambling Board for the attention of its CEO, Ms. Caroline Kongwa, requesting a meeting to discuss what is becoming a runaway gambling crisis. In 23-24 financial year, South Africans wagered 1.1 trillion, and the gross gambling revenue for the year was just under 60 billion rand, which is 25.7% more compared to the 2022-2023 financial year. The taxes and levies were only 4.8 billion, which is 19% more than the previous year. I have requested a meeting with the National Gambling Board leadership, discuss, among other things, what intervention they have in place to protect and educate vulnerable groups, especially those who rely on the SASSA grants. It is worth noting that the NGB mandate is to enhance broad-based public education and monitor socio-economic patterns of gambling activity within the Republic.